Lok Sabha kilik nangkilithuji dokdok angbong nanglitum a-constituency pen kachedoidun a-MP non an Parliament along rat akesung paklangdunlo ma? Bangso aputhak kopi koson, bangso aputhak Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan paklangponlo. Pini nanglitum athengno kepaklangponji bangso birta kenangsot arju-iktha. Lok Sabha kilik apharman apor vangbomlo. Ningkan phli apor MP anghoi kikhi apor kijutji dokdok anlo. Bangso angbong Assam along pen bang 14 a-MP atum ningkan phli apor keklem kedampon amo kopi koson ma klardak kachinidam pameji aphan Karbi Anglong Live abirta pen pini nanglitum athengno angthek vanpilo. Ningkan phli apor kijutji dokdok along rat aphan Parliament along rat apharman lam kepaklangpidun komat a-MP si kopi koson ma bangso aputhak Karbi Anglong Live pen vanpilo. Aphrangsi nangkepaklangponji lake Barpeta a-MP Abdul Khaleque. Karbi Anglong Live abirta pen Abdul Khaleque report kelongdun ateng ke Parliament along kangnidun aphai phan 100 angbong pen phan 691. Lamthama mate debate avai kanglong kangnidun along karjudun ason 201 an ledun. Laso along private member bill aphai lake phli. Adunthu Dhubri MP Badruddin Ajmal, alangli Parliament along kangnidun aphai lake phan 54. Alangli lamthama along kangnidun aphai 16. Laso angbong Ajmal karjudun aphai 197 lapen private member bill aphai abangke isi ta ave. Adunthu Mangaldoi MP Dilip Saikia. Alangli Parliament along kangnidun aphai phan 94. Lamthama along kangnidun aphai 29 lapen karjudun ason aphai 195 karjudun aphai klangpon. Bonta private member bill aphai ave. Adunthu Kaliabor MP Gaurav Gogoi. Gogoi asangho Parliament along attendance aphai phan 94. Debate mate lamthama avai kanglong kangnidun aphai 58. Laso angbong ason ason karjudun aphai 165 anparta private member bill phai hini. Adunthu Horen Sing Bey. Parliament along kangnidun aphai phan 92. Lamthama along kangnidun aphai hini. Laso angbong pen alang Parliament along karjudun aphai throk anparta private member bill aphai ave. Adunthu Kripanatha Mala, kadokave non an attendance aphai 64. Lamthama avai kanglong kachetongdun aphai throk. Alangli karjudun aphai 183 aphai arjudun. Bonta private member bill aphai ave. Adunthu Naba Kumar Sarania, alangli attendance aphai 66. Lamthama along kadokave kangnidun aphai 20. Parliament along karjudun aphai non an 141 lapen private member bill aphai ave. Adunthu Pallab Lochan Das, attendance aphai phan 69. Lamthama along kangnidun aphai 14 lapen karjupon aphai 88 anparta private member bill phai ave. Adunthu Pradhan Barua, alangli attendance aphai phan 81 lapen lamthama along arnisi ta chetongdunde. Karjudun aphai 15 lapen private member bill aphai ave. Pradyut Bordoloi, attendance aphai phan 81 lapen lamthama along kangnidun aphai 25. Alangli karjudun aphai 172 lapen private member bill aphai isi. Adunthu Queen Oja, attendance aphai phan 90 lapen lamthama along kangnidun aphai 21. Alangli karjudun aphai 111 lapen private member bill ave. Adunthu Rajdeep Roy, attendance aphai phan 85 lapen lamthama along kangnidun aphai 32. Laso angbong pen karjudun aphai 31 lapen private member bill abangke ave. Puthot Topon Kumar Gogoi, attendance aphai phan 85 lapen lamthama along kangnidun aphai kethom. Parliament along karjudun aphai throksi lapen private member bill ave. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Di ko-an ane keso pen keso kachelang kachelang pen setame meme lasi la. Amar Jivan adavai kecho pensi an ta cho-i theklo, ejakong ta dolo, anke do ta do mesenlo, lasi chorolo, la nangkepi atum aphan sitame, lasi ning sampiklo, lasi laso adovai ke-en atum an sitame en nak ne, pusi nelitum methang sitame chelakhalo, pen isi ke Arnam ahirjume lo, pusi chelakha longlo. Lasi laso adovai ke kecho abangphutin abang sitame ajakong ta doji, lapen an ta chothekji, lapen kamatha sitame matha plot asonsi non chetheklonglo. Klardak pen kachiniji aphan 7552645458 along humri iknon.